Николай Доможаковтың адынаң национальный библиотекада Русь кіреске тӱскеннең пеер 1030 чыл толчатханы хоостыра Худай сӧзі хығырылған. Киевтегі Русь христианствоға 988 чылда кірген. Днепр суғ хыринда чонны чыып, кіреске тӱзіргеннер. 1888 чылдаң на сығара аны ӱлӱкӱн чіли таныхтап сыхханнар. Кибірлі чонны алғыстап чоох тутхан Ағбанның паза Хакасияның архиепископы Ионафан. Ол таныхтаан: Киевтегі Русь хыйға паза махачы Владимир князьтің сылтаанда христианствоға кірген. Ол кирек кӧп чоннарның ӱлӱзін алыстырыбысхан. Пу кӱн тархында хаҷанға даа ундудылбас іс полып халған. Ол Илбек хазнаның культура паза тархын тилізіне кӧп алызығлар кирген. Анаң пеер православиенің Худай сӧзін аймах тіллерге тілбестеп сыхханнар. Хакас тіліне Библияны иң пастағызын писатель паза драматург Илья Топоев тілбестеен. Аны пу кӱн Петровскай грамотанаң таныхтааннар. Пар полған институт перевода Библии, ниме-де, Москвада полча. Я, аның чахи хоостыра, мин 1991 чылда аның кізілері киліп, минмең чоохтасыбысханнар, анаң мин олармаң тоғынып пастаам, пастап, ондағы ӱгредігліг семинарлар полған, потому что мының алнында мин ол Библияны хығырып анда полғам, а мында олар піске ол Библияның прай ол чардыхтарын прай чарыт пиргеннер, анаң піс, анаң олардаң пӧгін полған пу, хайди тіпче, Библияда ол старославянский тілнең пазылған. Русь кіреске тӱскеннең 1030 чылы толчатханына чарыдылған кӧзідіге наа кинделер сығарылғаннар. Ол санда олғаннар энциклопедиязы, наа Библия паза даа пасхазы. Пу таных хоостыра ідӧк тиксі Россияда, ол санда Хакасияда кірестіг чӧрімнер ирткеннер.